аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьадинаб хӀадис буго: «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб. Гьеб щибаб бакӀалъул лъеца ният бацӀцӀад гьабизе ккола. Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло. Гьагъа магӀна щиб жо лъут, щиб жо буссинабил гьалде, гьанив хусел гьаб буссин гьалде, гьанив хусел буссин гьалде. Аллагьас гӀоло гьаб гӀибадат гӀолоин абун. Мисалалъе, лъеца ретӀел ретӀана бицан щай. Кваназе кванан гьединан Аллагьас гӀоло черхалъ хӀал букӀине, Аллагьас гьабизе. Гьанчи магӀишат тӀалабизе ана. ГӀицӀаб Аллагьас гӀоло. Гьагъаб нияталда, щибаб къоялъ, къватӀив лъугьун мехалъ, кутакалда рекъараб буго чияс абизе, дица ният гьабуна, дида тӀад парзлъун лъураб, хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишат тӀалаб гьабизе ине, Аллагьас гӀоло. Гьагъаб ният гьабине гъо хӀал лъугьун мехалъ. ЦӀалулев чи вугонани, дица ният гьабуна Аллагьас гӀоло гӀилму цӀализе ине, гӀицӀаб Аллагьас гӀоло. Аллагьас лагълъи гьабизе гӀоло. Гьеб кин гьеб лагълъи гьабизе лъазе гӀоло. Дидагоги лъазе, дица лъаларезе малъизеги букӀине. Гьагъа нияталда гӀилму цӀализе. Цоги кеб бакӀалдагиха, масала, цо чияс къваригӀел тӀубазе ин Аллагьас гӀоло. Цо чи гьадин буго, цо чияс цо чияс къваригӀел тӀубаларила, Аллагьас гьав чияс къваригӀел тӀубан гурого. КигӀан заманалъ гьав чи вугони, цо чиясул къваригӀел тӀубалев, гьагъадин заманалъ Аллагьасул къваригӀел тӀубалев вукӀунила. Гьагъа динаб хӀадис буго. Гьединан цинги кеб бакӀалдаги щиб жо нилъеца гьабулеб бугониги, цо чи хвана, зигаратлъи ин руго. Дун ин руго зигаратлъи гӀицӀ Аллагьасул гӀоло. Щай ункъо къоялъ тазия лъезеги буго, гъоб чагӀазда зигара бай суннатаб жоги буго. Гьагъаб Аллагьасул гӀоло суннатаб зигара баз ин руго дун абун. Гьагъа ният гьабил чияс. РакӀалъ гьабизе лъугьун, мацӀалъ гьабил, ракӀалъ гьабизе букӀине. Гьедин ине зигара байзе. Цоги щиб бугин, гӀел, гьанчи, чӀужу ячун бугин, гьеб жо, чорохго буго гьанже заманалъха. Цо, алхӀамдулиллагь, цо мавлид гьабулеб тӀубалеб буго. Гьаб мавлид гьабулеб гьадха, лъим, васас чӀужу ячун бада. ГӀадамал ахӀизе суннатаб бугеха. Ам ахӀабад ине муаккад суннат бугеб. Муаккад суннат бугеб. Гьанчи, амма гьедин муаккада суннат нахъ чӀола, доба жаниб хӀарам жо букӀиялъ, доба жаниб гӀаракъи букӀиялъ, доба жаниб ихтилату рижали биннисаи букӀун цо бихьинал руччаби цо жорогъурун рукӀиялъ, гьеб гьадин цо кьурдиялъ, арракъсу бил ижмаи хӀарамун амуго. Кьурди кинал рекъон хӀарам бугин абун. Гьагъад нахъ чӀола гьедин жо рукӀи. Амма гьеб гьечӀеб, мавлид бугони, авараг веццун, аварагасан цо бицун, гьедин бад ине суннатаб буго. АхӀизе суннатаб буго, ине муаккада суннатаб буго. Муаккада суннатаб буго, нилъер ункъо ракагӀат как букӀуна, къаде каки, бакъани каки, боли каки. Гьаб тӀоцебесеб аттахӀият буго, париза гурого бугеб, муаккада суннатин. Нилъее гъо париялъ бачӀун букӀуна. Гьале гьагъал париялъ бачӀарабха суннатасеги борчӀараб, парзги бахинчӀеб. Гьагъадаб гьоркьоб даража бугеб муаккад суннат. Гьедин жо буго ине. Гьагъа ният гьабилав чияс дов унаго. Гьагъа жинцаб нияталда рекъон гьасие гӀамал Аллагьасул ажру букӀун цинги, мухь букӀуна. Аварагасул хӀадис буго, гьаб жо кида рачӀаз ккола. «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб хӀадис. Даим рачӀаз ккола. Гьалда рекъон цинги бачин кинаб буго. Цоги киб къватӀив лъугьаниги, гьаб, дун къватӀив лъугьан Аллагьас гӀоло. Гьагъа мурад букӀина. ВатӀа мурад букӀина. Гьев чиясе буцинги, ла макъсуда иллаллагь. Жинца ретӀунеб ретӀелги, жинца кванел кванелги, жинца гьабулеб магӀишаталъулги, жинца гьабулеб щибаб жоялъул гьазул батӀаяб мурад гьечӀо Аллагьлъи гуреб. Кинабго буссинаб Аллагьасул гӀибадаталде. Кинабго буссинабуна Аллагьасул гӀибадаталде. Гьагъаб гӀурулъ чвахъизе буна щибаб лъар. Доб нилъер букӀуна. МагӀарухъ бачӀин букӀуна. Гьанисан цо лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьанцо замасан гӀурулъун цинги. Гьагъа гьадин гьас щиб жиндирго гӀамал гьада гӀурулъ чвахъизе била. Гьагъа Аллагьас гӀолоин абун, гьабур нияталдасан рекъон бачӀун хӀалакъ. Гьелъ гьав бергьун цинги.